Mayap a yabak pu. Kapatad, ing metung balen Kristianu makirame ya kekayu, busal ning kekong lungkut at pangaulila. Kanitang mebinyag ya ing kapatad tamung i Miguel Nicdao, miyagum ya milauk king kamatayan nang Kristo. Ngeni naman king kamatayan, kamtan na ing bie alang angga. Ganakan tamu ing sasabian ning Ginu, "Aku ing pangasubling mie at ing bie, ing taung maniwala kanaku mate ya man, mie ya pa murin." Talakad ta pu. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng likuran keti king yatu, king kamatayan keka no atiu. A kekeng likuran keti king yatu, king kamatayan keka no atiu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King danum ning binyag ing kapatad tamung i Miguel, miyagum ya't milauk king kamatayan nang Kristo, ngeni naman king kamatayan kamtan na sana ing bie alang angga. Amen. King binyag, i Miguel misuluran yang maputing imalan, tanda ning keyang dangalan anting Kristiano, uling meging bayu yang lelangan at migani ya kang Kristo. Mananu na sanang marap ya king Dios a alang dungis ing keyang dangalan, at tanggapan na sana ing bie alang angga. Amen. King pamibiebie na i Miguel pekamalan ning mayap a balita nang Kristo, salubungan ne sanang Kristo kareting amanu ning bie alang angga. Meka keni, ikang pepanwanan nang Ibpa ku. King binyag tinggap neng Miguel ing tanda ning krus, ngeni makirake ne sana king tagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika mung bukud mapamakalulu ampon mapamatawad, manigapu kami keka alang-alang king kaladua ning anak mung i Miguel a inaus mung meko keti king yatu. Pagkalub mung ituki de ring anghel mu king banuang tune nang karinan at kamtan ne ing alang anggang tula. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ding kaladua da ring makatuliran atilu king gamat ning Dios. Alang kaparusan a malyaring tagkil karela. King paglalawe da ring mangmang, balamu mete na la. Ing karelang paglako, linawe rang antimong metung a kabiguan. At ing pangarayu ra kekatamu, antimong metung a kapahamakan. Pero ing tutu, atilu king kapayapan. Uling bista man king paglalawe da ring tau, anti lang mipaparusan, bitbit dang meko itang pihung kapanayan king bie alang kapupusan. At kaybat ning ditak a dusa, tanggap lang maragul a kanuanan. Uling ing Dios, pinyubukan na la at meyakit lang karapat-dapat a kayabe na. Pinyubukan na la anti ing gintu king api ning krisol, at tinggap na la antimong matampang ain a dilukan babo ning altar. King aldo ning karelang pangadalo, lunto la kaningningan. Nung makananung miraralakdak ing lablab king pipalutan a silaban, makanyan la naman lunto lablab. Ila ring manukum karing bansa at manibala karing balen. At ing Ginu, ya ing mag-ari karela angga king kapilan pa man. Ding ating kapanaligan king Dios, atalastas da ing katutuan, at ding tapat kaya, mie lang mitmung lugud kambe na. Uling ing grasya ampon pakalulu ning Dios, ya ing makapanaya karing pinili na, at ing pamaglualu na para karing banal na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Itamu ngan pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin na ku tatayran. Ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atika king siping ku, ing pamarug mu't tukud ila ring babie sikanan lub kanaku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalang ku. Ing buntuk ku linyan me king laru, at maglapo ya ining saru ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Wa, ing kayapan mu ampon ganaka ing talatuki kanaku, karing sablung aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Talakad ta pu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad la ring mete susuyu king Ginu, mipainawa na la king karelang mabayat a obra, uling tuki karela ing bunga ning dapat da. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang i Maria a kapatad nang Lazaro, miras ya king lugal nung nu ya karin i Jesus. Panakit na keya, siniklaud ya i Maria king arapan at ngana, "Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku." Panakit nang Jesus king i Maria manangis ya at pati ring Judiung kayabe na, mengisnawa yang malalam at metagkil ya kapanamdaman. "Nu ye kitkut?" nganang kinutang Jesus karela. Mekibat la, "Mekeni, Ginu, at lawan mu." Menangis ya i Jesus. Inya sinabi da ring Judio, "Talagang kaluguran ne i Lazaro." Dapot ding mapilan sinabi ra, "Pepasala ne mata ing bulag, bakit pepaburen neng mete i Lazaro?" Pasibayu yang mengisnawang malalam i Jesus at kaybat minta ya king kutkutan. Iti metung yang lukib a makatakap batung maragul. "Ilako ye ing batu," nganang Jesus karela. Mekibat ya i Marta, ing kapatad na ning mete, "Ginu, mamaun ne kanyan, uling apat ne ing aldo makakutkut." Nganang Jesus keya, "E ku wari sinabi keka, king nung maniwala ka, akit mu ing ligaya ning Dios?" Inya leko re ing batu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, "Ibpa, pasalamat ku king pakiramdaman mu ku. Balu ku king pakiramdaman mu ku at kapilan man, dapot sinabi ku iti king uli da ring taung atyu keti, balang maniwala king ika ing mitubud kanaku." Pangasabi na niti, kinulait yang masikan, ngana, "Lazaro, lumual ka." Linual ya ing mete. Makabalut la ring gamat at bitis na king telang pamburul at ing lupa na makabalut yang imalan. "Kalagan ye at paburen yeng lumakad," nganang Jesus karela. Uli na niti meniwala la kang Jesus ding keraklan karing Judiung dinalo kang Maria at menakit king depat na. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Pinili keng basan ing ebanghelyu nang Marta, Maria, at Lazaro, uling andat akakit ko reting atlung mikakapatad neng magmisa kung aldo Domingo. Anti ko mo waring ikit mabie reting karakter king ebanghelyu. At metung a bageng pane kung tatandanan, oras labasan ku la, I would say hi. At nung kulang la, pantunan ku nukarin ya. O, ita ing memorya ku karela. E mo apikawa-kawani reting atlung mikakaputul. Agyang nu la pamunta. Agyang nu la pamunta. Mangan la, mamasyal la, ay, e mo apikawa-kawani. But fondly, ikong Milo, ing tinanam kanaku i Apung Adri, sabi na, itang mangabilis yang maglakad, anyang memasyal la karin Vietnam, ngana. Pero nung nu ya anti kabilis maglakad, nganang Apung Adri, makanta ya kabagal magmanewo. Ing atatandanan ku kang Kong Milo, itang karing mapilan a pinandit, mapilan a beses a yakayabe keng mengan, manyaman yang mangan. Pero anggang nu ya pa kanyaman mangan, o te tatalab ing pamangan kaya. E kalupa ku, ota, pabanua ku pangalagwa-gwa, mekanyan na. Potang ing metung a tau, mayangu ya bie, o ita ring tandanan tamu. Many times we do not go and remember, "Ay, karok nang tau niyan," nga mu, ali. Anggang makananu ya pa karok ing tau, anggang makananu ya pa karakal a pamagkamali. Oras ning kamatayan, ing kekamung ganakan, itang ganakan na ning tau. Ing kekamung ganakan, itang mayap a pamiyabe. At palage ku makanta mu naman king Apung Ginu. Inya ing mebasa, bayu ya mebasa ing ebanghelyu, ngana, mapalad la ring mete susuyu king Ginu, mipainawa na la king mabayat dang obra, uling tuki karela, nanu, ing bunga ning mayap a dapat da. At oyta ing pangawakan tamu, a atyu keti arapan na ning Ginu kaniting kaorasan. Wa mat panibala taya ikong Milo karing gamat ning Apung Ginu, a mekad siguru mas mabilis pa kaya. Mabilis neng dinakit, mabilis neng sepu, mabilis neng tinayid pauli banua. Mamarap tamu king Apung Ginu, a mekad mas dakal pa manyaman a iyapag para kang ko Milo. Karin king banua, nung nukarin ing bangketi, e mayayari. Ating pamangan pa ne manyaman. Nukarin siguradung e ka manaba, agyang mangan a kang mangan. Panibala taya iko Milo king Apung Ginu, a pane na mu namang pekirungutan king mismung pisamban a iti, kayabe da ring kaputul na. Abalu tamung uling e tala apikawa-kawani reting atlu, ikong Milo karin banua, e mu la mu naman akawani reting kapatad na kaya. Mumunang dili nong pangadi, mumuna nong diling yarap mu naman king Dios a bakal na, ing lugud da reting aduang Maria. Kapilan man e mapuputud ing karelang pamiyabe, sasamba, pupuri, pasalamat king Dios, mu pin ding adua atilu keti king yatu, ing metung atyu karin arapan na ning Dios, pero metung yang Dios ing karelang sasamban, pupurian at pasalamatan. Ing e mu apikawani king bie iti, e mu apikawani lipat niting bie. Ing pepatakman nang manyaman ning Dios kekatamu king bie keti, higitan na pang lalu king bie lipat niting bie. Ing bie tamung kekatamung in-enjoy keti king yatu. Ing pamagpasyal tamung masaya kayabe ring kaluguran, higitan na pa ning Dios king malawak at mas maleparan nang karinan karin king banua. Nya sasabian nang Kristo king Ebanghelyo, "E ko wari maniwala, sinabi ku kekayung akit yu ing ligaya ning Dios nung maniwala kayu." At tutu pin, ala nang aliwa pang sangkan king atyu ta keti kaniting kaorasan, nung e mu king maniwala tamu, a akit tamu ing ligaya ning Dios king kekatang kasalpantayanan. Kong Milo, atlung bage paganaka na kekatamu. Mumuna, e mu pakabayat ing bie mu keti king yatu. Lumakad kang mayan. Kadua, enjoy what life has to offer. Mangan kang manyaman, kayabe ring kekang kakaluguran. Katlu't pekaimportante siguru, e ka kakawani karing kekang kaluguran, e ka kakawani karing malugud keka. Ita ing sikretu ning bie ganap. At ita ing sikretu ning bie a mabilis ka mu namang miras muli king karinan ning Ibpa. Amen. Talakad ta pu. Ngeni aduan tamu king Dios ing kekatang dakal a panalangin, ipalad ta la kaya ring dakal tamung kapurian at kapasalamatan para king meging bie nang Kong Milo. At aduan tamu king Dios ing kang Kong Milo at kekatamu ngan, Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ulitan taya pu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing kekatang kamag-anak a tinanggap king bini ning bie alang angga, inyang mabinyag la, mipagkaluban la sanang alang kapupusan a pamakiagum karing sablang santo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang mengan king tinape ning bie, mibangun la sana king tauling aldo, ban kumatnung tula king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang alang obra, alang apangan, alang aulian a pibale-bale, ipakit na sa ning Dios ing keyang sarili, bilang ibpa ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para kekatang ngan a makatipun keti, ban manalangin para karing pakamalan tang meyangu bie, makapakirake ta sa karela king alang kapupusan at tula ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ngeni, paduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, balikdan me sana ing kaladua ning kekang alipan a panalangin niting manigapu mung balayan. Patawaran mo ring keyang kasalanan at idake me king pamanatbus a pigtagumpe nang Kristo para kekami ngan, ya ing bie mi at pamanyubling mie alang angga. Amen. Amen. Lukluk ta pu. Ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa, malugud mu la sanang tanggapan deting ain a yampang mi keka para king kaladua ning kapatad ming i Miguel, ngening makiabe keng midadaun kaniting maulang sakramentu ning lugud nang Kristo, miagum ya sana king ligaya na ing kaladua ning Anak mu, a inaus mung meko ngeni keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka karing sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya mu rin, ing kapanayan king nuan a pangasubling mebie, miyayaninag na kekami. Ban detang palungkutan ning bitasang kayatulan a kamatayan, pamatulanan no man ing pangaku dikil king bie alang angga. Ampat karing tapat keka, O Ginu, ing bie e mapupupus, nune mamaliwa mu. At kabud ing kakarinan keti king yatu masira ne lubus, ing alang anggang kakarinan banua, manenaya ya para karela. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngang kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. pin ing banal o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ayin mi, bang pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leon ing Papa mi at i Florentino ing obispu mi, ding sablang obispu, pari at diakono. Ganakan me ing anak mung i Miguel, a inaus mung meko ngeni keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piyung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la't ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian at parangalan da ka mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni sampulungan tala ring kekatang panalangin at kapurian karing amanung tiru ning Ginung Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu banua, lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Dake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. E ra kakalingwan mabie ka king pusu, e ra kakalingwan angga king kamatayan. Bie tamung milabas, ala yang kayabas ing sintingan a wagas. Bie tamung milabas, tula ampon kaplas, iti ala nang bakas. O kakuyad ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit katang miuman, mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra kakalingwan king Dios mikit katang miuman. O kakuyad ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit katang miuman, mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra kakalingwan king Dios mikit katang miuman. Mamuna ke keka, mamuna ke keka. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king sakramentu ning katawan na ning Anak mu, ing Anak mu likwanan na kaming bakal mi king pamaglakbe mi king bie keti sulip. Malugud mu sanang ipagkalub king kapamilatan na mu rin niting sakramentu, king ing kapatad ming i Miguel miras ya king lamesa nang Kristo, king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu tamu mikakawani, ipanalangin taya at idaun king Dios iting kapatad tamu. Iti sanang tauli tamung pamiyabe-yabe keti king pisamban, ipasyag tamu ing masabal tamu kaya, apawi na sana ing kalungkutan tamu at pasiknangan na ing kapanayan tamu. Misan a aldo matula tayang salubungan pasibayu, potang ing lugud nang Kristo magumpe ya babo ning sabla, maging king kamatayan. Idala ra ka sana king paraiso ding sablang angheles, lua la sang salubung keka ring martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ding sablang angheles, lua la sang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal nang siudad ning bayu at alang anggang Jerusalem. Karing makatuking imbokasyun, ing kekatang ipakibat, Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Ulitan taya pu. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king banal mung pangabait. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king pangabinyag at pamag-ayunu mu. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king pamailas at pangapaku mu king krus. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. Alang-alang king pamagbalik mu king mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Ginu, pakaluluan me ing kaladua nang Miguel. O Ibpa, karing gamat mu daraun mi ya ing kapatad mi, panenayan mi ing kambe ring sablang mete kang Kristo, subli yang mie king tauling aldo, at mibiebie kagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya, at para karing sablang kalam a binie mu kekami kapamilatan na kabang mabie ya keti sulip. Takman na sana kambe ring sabla mung santo ing makaibpa mung lugud. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Salubungan me sana ining kapatad mi king paraiso, at saupan mu kaming pamamatula kambe ning tetaga ning kasalpantayanan mi, angga king mikit-ikit kekang Kristo, ban akayabe mu at iting kapatad mi, manggaman kapilan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan meng alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan ne sana ing sulu mung alang angga. Manatili ya sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua nang Miguel at ding kaladua ring sablang tapat a meko na keti king yatu king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa la sa king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king pamagentieru. Salamat king Dios. Idaun taya ngeni, ipanibala mu naman i Kong Milo, king lugud at kalingapan na ning kekatang patulunan, ing Virgen a kekatamung Ima keti Guagua, kabang daralit taya ing Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indu na ning pakalulu, Bapu Reyna, Bayu mu't panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepa